Umukama niwe mwungere wanje, ntaco ntokena. Umukama niwe mwungere wanje, ntaco ntokena. Umukama niwe mwungere wanje, ntaco ntokena. Amvyagiza mu bwatsi butotahaye, akanjana hafi y'amazi adasuma, agahembura umutima wanje. Ancisha mu nzira z'ubutungane kubera iteka ry'izina ryiwe, nta kibi nicura kuko uri kumwe nanje. Naho noca mu kabande k'umwijima w'urupfu, inkoni yawe n'icumu ryawe birampumuriza. Unegurira abameza basi banje babona, unyakira n'igishika mu kubobereza umutwe wanje amavuta. Igikombe canje kiguma kibogaboga. Egome ubuhirwe n'ubuntu bizomperekeza iminsi yose y'ubuzima bwanje. Nzokwibera mu ngoro y'Umukama iminsi yose y'ukubaho kwanje.